Don't talk in the classroom. No habléis en clase. No habléis en clase. No habléis en clase. Don't speak ill of others. No hables mal de los demás. No hables mal de los demás. No hables mal de los demás. Be quiet. Don't talk in class. Silencio. No hables en clase. Silencio. No hables en clase. Silencio. No hables en clase. Never speak ill of others. Nunca hables mal de los demás. Nunca hables mal de los demás. Nunca hables mal de los demás. Don't talk to your mother that way. No le hables a tu madre de esa manera. No le hables a tu madre de esa manera. No le hables a tu madre de esa manera. Don't talk about that. No hable de eso. No hable de eso. No hable de eso. Don't talk so loud. No hables tan fuerte. No hables tan fuerte. No hables tan fuerte. Don't speak to her like that. No le hables así. No le hables así. No le hables así. Don't talk about work at mealtime. No hables de trabajo durante la comida. No hables de trabajo durante la comida. No hables de trabajo durante la comida. I ordered several books from England. Pedí varios libros a Inglaterra. Pedí varios libros a Inglaterra. Pedí varios libros a Inglaterra. Several children are playing on the beach. Varios niños están jugando en la playa. Varios niños están jugando en la playa. Varios niños están jugando en la playa. I'm going to stay here for several days. Me quedaré aquí un par de días. Me quedaré aquí un par de días. Me quedaré aquí un par de días. There are various kinds of coffee. Hay diferentes tipos de café. Hay diferentes tipos de café. Hay diferentes tipos de café. They had several children. Tenían varios hijos. Tenían varios hijos. Tenían varios hijos. Había olvidado que hace varios años atrás la había conocido. Había olvidado que hace varios años atrás la había conocido. Había olvidado que hace varios años atrás la había conocido. I've got some dust in my eyes. Se me metió polvo en los ojos. Se me metió polvo en los ojos. Se me metió polvo en los ojos. Remember that you are dust. Recuerda que eres polvo. Recuerda que eres polvo. Recuerda que eres polvo. You must keep this machine free from dust. Tienes que mantener esta máquina libre de polvo. Tienes que mantener esta máquina libre de polvo. Tienes que mantener esta máquina libre de polvo. I have seen angels and talked with them. He visto ángeles y he hablado con ellos. He visto ángeles y he hablado con ellos. He visto ángeles y he hablado con ellos. I like LA better. Prefiero Los Ángeles. Prefiero Los Ángeles. Prefiero Los Ángeles. I have family in Los Angeles. Tengo familia en Los Angeles. Tengo familia en Los Angeles. Tengo familia en Los Angeles. I have an aunt who lives in Los Angeles. Tengo una tía que vive en Los Ángeles. Tengo una tía que vive en Los Ángeles. Tengo una tía que vive en Los Ángeles. I went to Los Angeles on vacation last month. El mes pasado fui a Los Ángeles de vacaciones. El mes pasado fui a Los Ángeles de vacaciones. El mes pasado fui a Los Ángeles de vacaciones. Los Angeles is the second largest city in the United States. Los Ángeles es la segunda ciudad más grande de los Estados Unidos. Los Ángeles es la segunda ciudad más grande de los Estados Unidos. Los Ángeles es la segunda ciudad más grande de los Estados Unidos. I really had to run for it to catch the train. Tuve que echar una buena carrera para coger el tren. Tuve que echar una buena carrera para coger el tren. Tuve que echar una buena carrera para coger el tren. She was in time for the bus. Llegó a tiempo para coger el autobús. Llegó a tiempo para coger el autobús. Llegó a tiempo para coger el autobús. You may take either of the books. Puedes coger cualquiera de los libros. Puedes coger cualquiera de los libros. Puedes coger cualquiera de los libros. This morning I missed the train I usually take. Esta mañana he perdido el tren que suelo coger. Esta mañana he perdido el tren que suelo coger. Esta mañana he perdido el tren que suelo coger. You can use my car, if you want to. Puedes usar mi coche si quieres. Puedes usar mi coche si quieres. Puedes usar mi coche si quieres. I can take the bus. Puedo coger el autobús. Puedo coger el autobús. Puedo coger el autobús. We have a plane to catch. Tenemos un avión que coger. Tenemos un avión que coger. Tenemos un avión que coger. I have a train to catch. Tengo que coger el tren. Tengo que coger el tren. Tengo que coger el tren. I came early in order to get a good seat. Vine pronto para coger un buen sitio. Vine pronto para coger un buen sitio. Vine pronto para coger un buen sitio. It's a long way from here to school. Hay un largo camino de aquí a la escuela. Hay un largo camino de aquí a la escuela. Hay un largo camino de aquí a la escuela. At a, distance, the ship looks like an island. a la distancia, el barco parece una isla. A la distancia, el barco parece una isla. A la distancia, el barco parece una isla. The man is making a long distance call. El hombre está haciendo una llamada interurbana. El hombre está haciendo una llamada interurbana. El hombre está haciendo una llamada interurbana. I saw a light in the distance. vi una luz en la distancia vi una luz en la distancia vi una luz en la distancia i'm alone the distance that stretches from body to body is as great as that from soul to soul Estoy solo, la distancia que va de cuerpo a cuerpo, es tan grande como la que hay de alma a alma. Estoy solo, la distancia que va de cuerpo a cuerpo, es tan grande como la que hay de alma a alma. Estoy solo, la distancia que va de cuerpo a cuerpo, es tan grande como la que hay de alma a alma. They killed him. Ellos lo mataron. Ellos lo mataron. Ellos lo mataron. If he keeps drinking like that, he'll have to take a taxi home. Si sigue tomando así tendrá que tomar un taxi para volver a casa. Si sigue tomando así tendrá que tomar un taxi para volver a casa. Si sigue tomando así tendrá que tomar un taxi para volver a casa. The child is drinking some milk. El niño está tomando leche. El niño está tomando leche. El niño está tomando leche. He is good at taking photos. Él es bueno tomando fotos. Él es bueno tomando fotos. Él es bueno tomando fotos. I am drinking milk. Estoy bebiendo leche. Estoy bebiendo leche. Estoy bebiendo leche. The girl is drinking tea. La chica está bebiéndote. La chica está bebiéndote. La chica está bebiéndote. I am drinking coffee at a cafe. Estoy tomando café en un café. Estoy tomando café en un café. Estoy tomando café en un café. I am drinking coffee. Estoy bebiendo café. Estoy bebiendo café. Estoy bebiendo café. Estoy bebiendo café. They are having tea in the living room. Ellos están tomando té en el cuarto de estar. Ellos están tomando té en el cuarto de estar. Ellos están tomando té en el cuarto de estar. I am having a shower. Estoy duchándome. Estoy duchándome. Estoy duchándome. Our plans for the summer are taking shape. Nuestros planes para el verano van tomando forma. Nuestros planes para el verano van tomando forma. Nuestros planes para el verano van tomando forma. I will go to see him instead of you. Voy a verle en tu lugar. Voy a verle en tu lugar. Voy a verle en tu lugar. I need to see him again. Necesito verle nuevamente. Necesito verle nuevamente. Necesito verle nuevamente. I have not seen him for a long time. No lo he vuelto a ver desde hace mucho tiempo. No lo he vuelto a ver desde hace mucho tiempo. No lo he vuelto a ver desde hace mucho tiempo. He went to see her while she stayed in London. Fue a verle cuando estaba en Londres. Fue a verle cuando estaba en Londres fue a verle cuando estaba en Londres. My wife will be glad to see you, too. Mi esposa también estará feliz de verle. Mi esposa también estará feliz de verle. Mi esposa también estará feliz de verle. I want to see him very much. Tengo muchas ganas de verle. Tengo muchas ganas de verle. Tengo muchas ganas de verle. He finally decided to get married. Finalmente decidió casarse. Finalmente decidió casarse. Finalmente decidió casarse. I might as well die as marry such a man. Bien podría morir antes que casarme con un hombre así. Bien podría morir antes que casarme con un hombre así. Bien podría morir antes que casarme con un hombre así. She is too young to marry. Ella es demasiado joven para casarse. Ella es demasiado joven para casarse. Ella es demasiado joven para casarse. I just can't believe they're getting married. Simplemente no puedo creer que vayan a casarse. Simplemente no puedo creer que vayan a casarse. Simplemente no puedo creer que vayan a casarse. It would be nice to get married. Sería agradable casarse. Sería agradable casarse. Sería agradable casarse. They decided to marry next month. Decidieron casarse el próximo mes. Decidieron casarse el próximo mes. Decidieron casarse el próximo mes. The Pope has no right to marry. El Papa no puede casarse. El Papa no puede casarse. El Papa no puede casarse. Mary said she wanted to marry me. Maria dijo que quería casarse conmigo. Maria dijo que quería casarse conmigo. Maria dijo que quería casarse conmigo. He had the good fortune to marry a pretty girl. tuvo la suerte de casarse con una chica muy guapa Tuvo la suerte de casarse con una chica muy guapa Tuvo la suerte de casarse con una chica muy guapa One should always be in love That is the reason one should never marry Uno siempre debe estar enamorado. Esa es la razón por la que uno nunca debe casarse. Uno siempre debe estar enamorado. Esa es la razón por la que uno nunca debe casarse. Uno siempre debe estar enamorado. Esa es la razón por la que uno nunca debe casarse. Don't let him touch it. No dejes que lo toque. No dejes que lo toque. No dejes que lo toque. Don't touch the flowers. No toquéis las flores. No toquéis las flores. No toquéis las flores. I'll give you a ring on today. Te llamaré hoy. Te llamaré hoy. Te llamaré hoy. I don't want anyone to touch this. No quiero que nadie toque esto. No quiero que nadie toque esto. No quiero que nadie toque esto. I don't want him to touch me. No quiero que él me toque. No quiero que él me toque. No quiero que él me toque. Don't touch what isn't yours. No toques lo que no es tuyo. No toques lo que no es tuyo. No toques lo que no es tuyo. Don't touch my stuff. No toquen mis cosas. No toquen mis cosas. No toquen mis cosas. Don't touch that book. No toquen ese libro. No toquen ese libro. No toquen ese libro. Don't touch these. No lo toques. No lo toques. No lo toques. Don't touch those. No toques esos. No toques esos. No toques esos. Don't ever touch me. Nunca me toques. Nunca me toques. Nunca me toques. Don't touch my car. Deja mi coche en paz. Deja mi coche en paz. Deja mi coche en paz. Don't touch anything. No toquéis nada. No toquéis nada. No toquéis nada. Don't touch my camera. No toques mi cámara. No toques mi cámara. No toques mi cámara. He speaks like an angel. Habla como un ángel. Habla como un ángel. Habla como un ángel. You are my angel. Tú eres mi ángel. Tú eres mi ángel. Tú eres mi ángel. He was a very handsome boy, he had the face of an angel. Era un chico muy hermoso, tenía cara de ángel. Era un chico muy hermoso, tenía cara de ángel. Era un chico muy hermoso, tenía cara de ángel. She's an angel. Es un ángel. Es un ángel. Es un ángel. Her words were like those of an angel. sus palabras fueron como las de un ángel sus palabras fueron como las de un ángel sus palabras fueron como las de un ángel I love you, my angel. Te amo, tesoro mío. Te amo, tesoro mío. Te amo, tesoro mío. I don't want an angel. No quiero un ángel. No quiero un ángel. No quiero un ángel. My lover doesn't love me. Mi amante no me ama. Mi amante no me ama. Mi amante no me ama. He is a great lover of music. Él es un gran amante de la música. Él es un gran amante de la música. Él es un gran amante de la música. The client talked with the lawyer. La cliente habló con su abogado. La cliente habló con su abogado. La cliente habló con su abogado. The man sitting next to me spoke to me. Me habló el hombre que estaba sentado a mi lado. Me habló el hombre que estaba sentado a mi lado. Me habló el hombre que estaba sentado a mi lado. He spoke to me about it. Él me habló acerca de ello. Él me habló acerca de ello. Él me habló acerca de ello. He spoke well of her son. Él habló bien de su hijo. Él habló bien de su hijo. Él habló bien de su hijo. The teacher went on talking for two hours. El profesor siguió hablando durante dos horas. El profesor siguió hablando durante dos horas. El profesor siguió hablando durante dos horas. No one told me about that. Nadie me habló acerca de eso. Nadie me habló acerca de eso. Nadie me habló acerca de eso. He talked to the chairman. Ella habló con el presidente. Ella habló con el presidente. Ella habló con el presidente. He barely spoke to me. Él apenas me hablaba. Él apenas me hablaba. Él apenas me hablaba. He spoke for 1 hour. Él habló por una hora. Él habló por una hora. Él habló por una hora. Please stick out your tongue. Por favor, saca la lengua. Por favor, saca la lengua. Por favor, saca la lengua. Get this stuff out of here. Saca estas cosas de aquí. Saca estas cosas de aquí. Saca estas cosas de aquí. Get the rubbish out of the building. Saca la basura del edificio. Saca la basura del edificio. Saca la basura del edificio.